Пӗтӗмӗшле патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракан специалистсем тӑхӑр проект хатӗрленӗ. Вӗсем кашниех халӑх пурнӑҫне пырса тивеҫҫӗ. Чӑваш Республикин культура министерствин пай пуҫлӑхӗ Инна Ильина хӑйӗн проект ӗҫӗнче ҫӗнӗ те пӗлтерӗшлӗ хыпарпа ӗҫлессине тимлӗх уйӑрать. Интернет тата ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта тӗрӗс те кирлӗ хыпара тимлӗх уйӑрма хӑш-пӗр чухне чӑнах та йывӑр, палӑртать проект ертӳҫи. Ҫӗнӗ проект «Пӗрле эпир пултаратпӑр» шӑпах та ҫак ҫитменлӗхе сирме пулӑшӗ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ информаци нумайланса пынӑ вӑхӑтра халӑха тӗрӗс информаци парасси тата ҫак информацине халӑх пӗлсе хӑй усӑ курса патшалӑхра иртсе пыракан пулӑмсенче хутшӑнма май пултӑр вӗсен. Ҫак проектра тӗп тӗллеве хутшӑнтарасси пирӗн вулавӑш, ялти вулавӑшсене. Вӗсенче тӗллес малтан суйласа илсе тӗрлӗрен темӑсем, ҫав темӑсене тӗплӗн пӑхса тухса халӑха информаци парасси. Ача ҫурчӗ вырӑнне хӑтлӑ ҫурт тата юратнӑ ҫемье проект вара ача ҫурчӗсенче пурӑнакан шӑпӑрлансене ҫемье ӑшшине тата атте-анне тимлӗхне тивӗҫме пулӑшӗ. Унӑн авторӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерство ӗҫченӗ Татьяна Васильева. Проектпа килӗшӳллӗн тӑлӑх ачасем аслисемпе хутшӑнӗҫ. Шел те, аслӑрах ачасене ҫемьесене илекенсем сайра, пӗлтерет автор. Ҫакна май ачасене пулӑшас тӗллевпе ҫак проекта пуҫарасшӑн та. Ачасене хӑйсен хӳттине илнӗ ҫемьесемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Вӗсене сӗнӳ-канашпа пулӑшма, ачасемпе пӗр чӗлхе тупма пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Ольга Артемьева, Сергей Емельянов.